Kabayatan na, Mayor Rafi Benemerito, alulukuyan na, dagiti lokal ken international turista nga agpasyar, iti pagudpod. Namin ado nga, alulukoy ni Apo Mayor. Diba? But anyway, every time mat dapat iti alukuyin na. Kurang nga tapay lang ti umay pumasyar di pagudpod ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti panagalukoy ni Mayor Rafi Benemerito iti ti pagudpud kadagiti amin na turista lokal man wenno international abisitaen da iti lugar da kunana nga adu tinapinta sa pagpasyaran kas kadagiti baybay white sand beaches ken mabalinda pay nga agkabalyo imbatad ti mayor nga uray seasonal laeng ti bird watching ken ti botanding watching ket sulit ti panagpasyar dagiti turista inayon ti mayor aplastaren da anasaya at dagitoy a pagpasyaran tapno idikas ket saan apaato ti pagudpud no tourism ti pagsasaritaan. Seasonal lang ang doon sa bird watching natin sa Pasaling area, doon sa protected area natin sa Calvario Natural Park natin. We are also planning to establish and aayusin natin talaga na for tourism yung park natin yan. And actually may annual fest tayo dyan sa migratory birds natin. Kung hindi ako nagkakamali, every July. Yan ang ano natin. And pati yung mga, minsan, yung mga butanding, yung mga whales, pumupunta rito. But seasonal kasi, kaya hindi matimingan. Kaya i-establish namin kung ano talaga yung time nila kasi hindi pa pare-pareha. Gapo kadagiti kalikago ni Mayor Rafi Benemerito iti ili ti pagudpud ket adumat dagiti matulungan na business owners iti nasao nga ili. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.